Ni tsawra ai nu wa ni hte rau sha kalang mi bai hkrum zup lu ai majaw, chyeju dum ai re. Ru yak ai, kyin dut ai, tsin-yam tsindam hkrum hkrang nga ai ten ladaw hta, nawku Htingnu kaw anhte wu wu di di n nawku lu rai timung, dai ganghkau shiga hku kalang mi bai Karai Kasang mungga, karan kachyan na hkawhkang du la majaw mung chyeju dum ai. Ru yak ai, kyin dut ai, tsin-yam tsindam hkrum hkrang nga ai aten hta, anhte hkrai rai ni? Anhte hte kadai rau rai nga a ta? Anhte ru yak hpe kadai wa mu ya nga a ta? Ndai tsin-yam na kadai wa shalawt la lu na rai ta? Kadai wa karum la lu na rai nga a ta? Ndai gaw dai ni anhte san chye ai ga san ni rai nga ai. Dai ni, ndai aten ni, COVID-19, coronavirus a majaw, anhte nta kaw hkrai rawng nna, shinggan de n lu pru, n lu hkawm, n lu sa, hpaga yam ga lam ni anhte n galaw lu rai timung, Karai Kasang gaw dai ni du hkra anhte hpe matsan dum karum nga ai. Ya, Jun shata 9 ya, hpawt ni din, anhte kaw e majan tsin-yam hkrum nna, hpyen yen hpyen hprawng hkrun tsin-yam hkrum ai 9 ning ladu hkrum nna, aten ladaw mung du wa sai. Ning re hkying ten ladaw hta e, anhte a kyin dut ai hpe kadai mu ya ai kun? Anhte hte kadai wa rau rai nga ai kun? Ndai hpe, dai ni anhte kalang mi bai jawm myit yu ga. Dai majaw, Shakawn Kungdawn 33, daw kaji 18 kaw na 21 hpe hti mayu ai. Yu mu, Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni hte, shi a chyeju a la nga ai ni a ntsa e, shanhte a myit masin hpe si ai kaw na mawai la ya na hte, hku hku ai nhtoi hta shanhte hpe shabran la na nga, shi a myi a yu nga ai. Anhte a myit masin Yehowa hpe a la nga ai. Shi gaw anhte hpe karum ai wa hte anhte a n-gang rai nga ai. Shi a chyoi pra ai amying hta anhte shamyet shanat nga ga ai majaw, anhte myit masin shi hta kabu nga ga ai. Bai Shakawn Kungdawn 34, daw kaji 15. Yehowa a myi gaw dinghpring ai ni hpe yu nga nna, shanhte a jahtau ai ga hpe shi a na madat nga ai. Yehowa a myi gaw dinghpring ai ni hpe yu nga nna, shanhte a jahtau ai ga hpe shi a na madat nga ai. Shanhte a myit masin hpe si ai kaw na mawai la ya na hte, hku hku ai nhtoi hta shanhte hpe shabran la na nga, shi a myi a yu nga ai. Anhte hpe shabran la na nga, shi a myi a yu nga ai, nga nna, ndai Shakawn Kungdawn daw kaba 33 kaji 19 hta, Dawi hpan da ai Yehowa Karai Kasang shi a myi anhte hpe a yu nga ai lam, sakse hkam da ai hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, anhte hpe hpan hpajang da ai Yehowa Karai Kasang hta anhte myit mada let, shi hpe hkrit hkungga ai hte, shi a sharawng awng ai lam hta hkawm sa nna, shi hpe a la nga ai ni? Shi a makawp maga la ai hkrum nna, ru yak tsin-yam tsindam kata na lawt lu na lam, dai ni anhte jawm myit yu ga. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe, shi a myi a yu nga ai, ngu ai ga baw hte n-gun atsam jawm la ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Chyum laika hta nhtang yu ai shaloi, langai, n shawp ai mungkan masha ni a lapran, Noa hpe mu ai Karai Kasang. N shawp ai mungkan masha ni a lapran, Noa hpe mu ai Karai Kasang hpe anhte jawm myit dum n-gun atsam jawm la ga. Ningpawt Ninghpang daw kaba 7 kaji 1 hta, shaloi Yehowa Noa hpe tsun wu ai gaw, ndai aprat na ni hta nye a man e nang dinghpring nga ndai gaw, ngai mu se ai majaw, nang hte na a nta masha ni mahkra dai sanghpaw li de shang mu. Ndai aprat na ni hta nye a man e nang dinghpring nga ndai gaw, ngai mu se ai majaw. Noa prat e mungkan masha ni n hkru n shawp ai, grai sawng wa ai. Ning re ai kata hta, Noa hte nta masha ni a Karai Kasang hpe tsawra kamsham ai, dinghpring ai lam, Karai Kasang mu ya ai. Dai majaw, Noa hpe sanghpaw li shachyaw shangun nna, Karai Kasang hkyen lajang shangun ai lam chyip makup Noa hkyen lajang ngut ai htawm e, Noa hte nta masha ni, dusat, jahkai, ayi ala yep yep rai nna, sanghpaw li de jashawn la ai lam, anhte mu lu ga ai. Dai hte maren, dai sanghpaw li hta, Noa hte nta masha ni hpe Karai Kasang gaw la sharawng nna shi hte rau nga let, ndai machyoi sha-u ing ai tsinyam tsindam kaw na Noa hte nta masha ni lawt lu ai lam hpe anhte kalang bai myit dum ga. Dai majaw, stay home, nta kaw anhte tinang hkum tinang la sharawng let mung, ndai tsinyam tsindam kata kaw na lawt lu na hkat hkinjang anhte jawm tam la ga. Karai Kasang gaw anhte hpe ayu nga ai. Lahkawng ngu na hta gaw, Israela ni a tsinyam hpe mu ya, dum ya ai Karai Kasang hpe anhte kalang mi bai myit dum ga. Pru Mat Wa laika daw kaba 2, daw kaji 23 kaw na 25 hta, Israela kashu kasha ni mung dai mayam lit a majaw, madai nna hkrap sharung nga ma ai. Shanhte a hkrap sharung ai ga gaw, dai mayam lit kaw nna Karai Kasang hpang de hkrang lung wa malu ai. Shanhte a madai sharung ai nsen hpe Karai Kasang na ya wu ai rai nna, Abraham, Isak, Yaku hte hte tawn da ai ga shaka hpe dum wu ai. Karai Kasang gaw Israela a kashu kasha ni hpe mada mara yu nna, Karai Kasang gaw shanhte hpe dum nga ai. Egutu mung kaw tsinyam tsindam hkrum nga ai Israela kashu kasha ni hpe, shanhte a hkrap sharung ai ga, dai mayam lit kaw nna Karai Kasang hpang de hkrang shang wa ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shanhte a madai sharung ai nsen hpe na ya ai. Shanhte a tsinyam tsindam hpe bai mu ya ai. Shanhte hpe bai dum ai. Dai ni, anhte hkrum hkrang nga ai tsinyam tsindam madai sharung ai kaw nna, Karai Kasang hpang de anhte mung, anhte a hkrap sharung ai nsen, jawm shapraw, shi hta ngang ngang kang kang manoi manat let akyu jawm hpyi ai lam mung, dai ni anhte ra na re. Shi gaw anhte hpe mu ya ai, shi gaw anhte hpe galoi mung dum nga ai Karai Kasang re hpe, dai ni anhte myit dum n-gun atsam jawm la ga. Shi a myi, shi tsawra ai kashu kasha ni hpe galoi mung a yu nga ai, Israela kashu kasha ni hpe mung shi yu nga majaw, Egutu mung kaw nna shanhte mayam kandang kaw nna shi shalawt la sai. 40 ning tup, shanhte hpe makawp maga lanu lahku lam woi let, hpa ra n rawng hkra, bau maka ai chyeju hpe anhte myit dum n-gun atsam jawm la ga, ngu nna saw mayu ai. Masum ngu na hta gaw, ru yak tsinyam kata hta rau nga ai Karai Kasang hpe, dai ni anhte myit dum mai ai ga ai re. Daniela laika daw kaba 3, daw kaji 24, 25 hta, shaloi hkawhkam Nebuhkadneza gaw mau mat nna, gan rawt nhtawm, ataw, marai masum hpe sha anhte gyit nna, wan kata de jahkrat bang ai n rai ni? Ngu nna shi a salang bawng ni hpe san mu ai. Shanhte gaw re ai, hkawhkam wa e, ngu nna htan mu ai. Hkawhkam wa mahtang yu mu, marai mali n gyit n hkang ai hte, hkala nba n hkrum ai, wan kata e hkawm nga ma ai hpe ngai mu nngai. Mali ngu na wa gaw Hpara kasha nsan ai, nga ai. Hpara kasha nsan nga ai, nga nna tsun let, Daniela hte manang ni, Shadrak, Meshak, Abednego hte wanhtung kata na pru wa myit, ngu nna shaga ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Mali ngu na wa gaw Hpara kasha nsan nga ai da. Hpara Kasha zawn san nga ai. Dura pa e dawng 60 tsaw ai, Hpara sumla galaw sharawt shadun nna, Jinghpaw dum jang yawng hpe nawku shangun ai. Rai timung, Daniela hte manang ni n nawku ai majaw, wanhtung hpe htam sanit grau shaja nna, shanhte hpe gyit hkang nna wanhtung de kabai bang ai. Shanhte hpe gyit bang ai ni, kabai bang ai ni chyawm gaw, wan galip nna si mat ma ai da. Rai tim, Daniela hte manang ni gaw wanhtung kata kaw n gyit n hkang ai, a pyaw sha hkawm nga ai hpe mu ai shaloi, Nebuhkadneza hkawhkam wa mau mat ai. Dai majaw kajawng rawt nna, ataw, marai masum hpe gyit hkang na kabai bang ai n rai ni? Ya, n gyit n hkang ai hkawm nga ma ai le, ngu nna shi a salang bawng ni hte ndai tsun hkat ai lam rai nga. Marai masum sha n re ai da, marai mali hkawm nga ai. Dai marai mali ngu na wa gaw, Hpara Kasha zawn san nga ai. Daniela hte manang ni hkrum ai tsinyam tsindam kata hta, zingri zingrat kata hta Karai Kasang rau rai nga ai, ngu ai hpe, ndai Daniela hte manang ni a mabyin kaw nna anhte sharin la lu ai. Shi hpe tsawra ai, kamsham ai, shi hta manoi manat ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw galoi mung yu nga ai hte rau rai nga ai, ngu ai hpe, ndai gaw anhte mu lu ga ai re. Ndai mung dai ni anhte sharin la na shara rai nga ai, n-gun la mai ai lam rai nga ai law. Mali ngu na gaw, Madu Yesu Hkristu hku nna anhte hte rau nga ai Karai Kasang, anhte hpe ayu nga ai Karai Kasang re. Myihtoi Esaia laika daw kaba 7 kaji 14. Ndai Chyum ga hpe Mahte laika daw kaba 1 daw kaji 23 hta Mahte bai ka ai. Shi gaw, yu u, dai hkawn sek kaw na um na sin rai wa na rai nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a mying Emanuela shamying ya na maru ai nga ai. Dai a ga lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai, re ai. Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw nna mungkan ga de du sa wa ai gaw, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Shi anhte hpe galoi mung amu nga ai, ayu nga ai, a matsing nga ai. Dai majaw, yubak shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, dai kasha hpe nan dat dat nna, anhte a matu hkye hkrang la ai lam hpaw ya sai. Dai majaw, Madu Yesu gaw Kawa Karai Kasang hte rau rai nga ai. Dai majaw, ndai Yawhan daw kaba 14 kaji 15 hta, ngai kaw Wa hta nga nngai mung, Wa gaw ngai hta nga nga ai mung, kamsham nga myit. Dai n rai yang gaw, dai amu ni hpe tau yu nna pyi, kamsham nga myit. Shi galaw ai amu magam lam, shi gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, Karai Kasang gaw anhte hpe ayu nga, amu nga ai majaw, dai Madu Yesu Hkristu hku nna, shi anhte hte rau rai nga ai lam hpe hkrang shapraw ai lam, ndai gaw anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, Madu Yesu a amying gang nna anhte hpyi lam mahkra hpe shi madat ya ai. Dai hte maren Madu Yesu Hkristu gaw lamu ga aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau nga na, ga sadi jaw da nna, shi sumsing lamu de bai lung wa sai. Mahte daw kaba 28 kaji 20 hta ndai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni, Madu Yesu Hkristu hku nna Karai Kasang gaw anhte hte rau nga nga ai. Ya, ndai Jun shata praw laban, poi daw laban mung re, anhte ndai ga shaka lusha hpe mung jawm hkam la na rai ga ai. Ndai gaw, Madu Yesu anhte a matu si hkam ai lam hpe anhte myit dum nna, ndai ga shaka lusha gaw dai Madu hpe adum nga na matu anhte hpe shadum ai. Dai Madu lahkawng lang bai du ai du hkra, nanhte sakse hkam myit dai. Korinhtu hpung masha ni hpe kasa Pawlu shagun ai ga hta, Dai Madu a si hkam ai lam hpe anhte sakse jawm hkam ai lam re. Dai majaw ndai gaw, dai Madu hpe kamsham tsawra ai kashu kasha ni, anhte yawng a matu rai nna, dai Madu hpe myit dum let anhte jawm hkam la na gaw, anhte a matu ahkyak madung re. Ndai hpe, dai ni kamsham ai kashu kasha ni hkungga lara jawm hkam la na mung, ndai lam mahkra gaw anhte kamsham ai kashu kasha ni a matu re ai majaw, ndai hpe hkam la lu hkra, dai ni anhte mung tang lu ai hte jawm shakut nna, yawng ndai hpe jawm hkam la lu hkra, gam jaw shakut nga ai hku re. Dai majaw, Yawhan daw kaba 6 kaji 57 hta, ahkrung nga ai nye Wa gaw ngai hpe shangun dat ai rai nna, ngai gaw Wa a majaw hkrung nga nngai hte maren, ngai hpe sha ai wa mung nye a majaw hkrung nga na ra ai. Shi hpe myit dum let anhte jawm hkam la na ahkyak ai. Ndai hpe mung, Madu Yesu Hkristu hku nna anhte hte rau nga ai Karai Kasang gaw, dai ni mung anhte hte rau rai nga ai hte, anhte hpe a yu nga ai. Manga ngu na hta gaw, dinghpring nga ai, kamsham ai ni hpe a yu nga ai Karai Kasang. 1 Petru daw kaba 3 kaji 12 hta, kaning rai nme law, dai Madu a myi dinghpring ai ni hpe a yu nga ai rai nna, shanhte a hpyi ai ga hpe shi a na madat nga ai. Dai Madu a myi man chyawm gaw n hkru ai amu galaw ni hpe matsing nga ai. Mi shawng e hti ai, Shakawn Kungdawn 34 kaji 15 na ga hpe, kasa Petru gaw ndai kaw kalang mi bai, kalang da ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Dai Madu a myi dinghpring ai ni hpe a yu nga ai. Dai ni, yubak a gyit hkang hkrum ai kaw nna Madu Yesu anhte hpe hkrang shaw la nhtawm, shi a chyeju a marang e dinghpring lu na ahkaw ahkang anhte hpe jaw ya sai re ai. Dai majaw, dai ni, dinghpring ai kashu kasha ni tai let anhte asak hkrung na matu mung ahkyak nga ai. Dai majaw, dinghpring ai ni hpe shi a myi a yu nga ai. Noa a dinghpring ai, kamsham ai, kaga mungkan masha ni hte shai ai lam, Karai Kasang gaw galoi mung a mu ya nga ai, a yu nga ai hpe anhte myit dum mai ai. Daniela hte manang ni, hkawhkam wa, wan htung kaw kabai bang kaw na chye ai rai tim, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, na lata na mung da, na hpara sumla ni lata na mung anhte hpe hkye la na re. Lama n hkye la dam timung, hkawhkam wa e, anhte nang hpe mung, na a sumla hpe mung nawku na n rai, chye da nga u, nga ndai. Chye da nga u. Daniela tsun ai ga ndai gaw, anhte matu grai manu dan ai. Shi anhte hpe galoi mung yu nga ai re ai majaw, shi hkye la dam tim, n hkye la dam tim, anhte a asak hkrung lam gaw ngang kang ai makam hta dinghpring ai hte hkawm sa na, ndai hpe dai ni anhte n-gun atsam chyawm la ga. Dai ni mung, ning re ai tsinyam tsindam kata hta Karai Kasang gaw anhte hpe a yu nga ai. Ngai, Misna ginwang, sara hpaw naw galaw nga yang, u kut gu sai sara kaba ni hpe anhte hkan du kawan ai shaloi, sara kaba Lahtaw Gumse tsun ai, anhte gaw Karai Kasang e laksan shangai la hkrum ai amyu ni re ai. Dai majaw, nanhte hpa galaw tim, gwi gwi galaw mu. Karai Kasang gaw anhte hpe dai ni du hkra a yu nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe dai ni du hkra matsan a dum nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe dai ni du hkra a lanu lahku nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe dai ni du hkra a makawp maga nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe dai ni du hkra a shaman ya nga ai. Ndai ga gaw nye na hta grai sharawng awng ai. Karai Kasang anhte hpe a yu nga ai. Karai Kasang anhte hpe matsan a dum nga ai. Karai Kasang anhte hpe galoi mung a lanu lahku nga ai. Karai Kasang anhte hpe galoi mung a makawp maga nga ai. Dai hte maren, Karai Kasang anhte hpe galoi mung a shaman ya nga ai. Tsinyam tsindam hkrum, shinggan de n lu pru, n lu hkawm, n lu sa rai timung, shani shagu lu let, sha let, nta kaw anhte pyaw pyaw nga lu ga ai. Ndai mung, Karai Kasang a shaman chyeju amyu mi re. Ya dai ni, ndai aten hta mung, ndai lam hpe anhte kalang bai jawm myit dum la, jawm hkam la, shi a myi dai ni mung anhte hpe a yu nga ai, anhte a lam hpe a matsing nga ai. Dai majaw, Dawi tsun ai, anhte myit masin Yehova hpe a la nga ai. Shi gaw anhte hpe karum ai wa hte anhte n gang re, anhte hpe makawp maga ai Madu. Shi hta anhte shamyet shanat nga ai majaw, anhte a myit masin shi hta kabu gara ai chyeju mung hkam la lu na re. Natsin yam tsindam kata hta anhte shinggan de n du pru, n du hkawm, n du sa rai timung, dai Madu hta kabu gara let, shi a myi anhte hpe a yu nga ai ngu ai hpe galoi mung myit dum nna, natsin yam tsindam hpe anhte jawm tang manga kau ga. Shakut sharang ai myit hte hkam sharang let, tinang a dum nta hta nga let rai timung, dai Madu a chyeju hpe, Wa Karai Kasang a chyeju hpe yin la shakawn kungdawn let, matut nna anhte gaw hkawm sa ga. Dai rai yang, ndai tsin-yam tsindam kata hta anhte ngwi ngwi pyaw pyaw tawt lai lu nhtawm, kabu gara ai, ngwi pyaw ai chyeju anhte jawm hkam la na ga ai. Shi a myi anhte hpe a yu nga ai, ngu ai hpe, myit dum let n-gut atsam chyawm la ga, ngu nna, dai ni na mungga hpe ndai hte htawn tsun karan kachyan dat nngai law. Yawng nga ntsa e Karai Kasang a hkum tsup ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju, hkam la lu mu ga, shi a myi anhte hpe a yu nga ai. Anhte kyu jawm hkyi la ga. Anhte hpe tsawra ai hte, tutnawng e anhte hpe bausin makawp maga ai. Anhte hpe galoi mung a yu nga ai, anhte magam bungli nlang hte hpe galoi mung a matsing nga nna, galoi mung sawn ya, dinglik ya, aru ya nga ai Wa Karai Kasang e, Madu a bausin ai, makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, dai ni na ngwipyaw ai, ban sa ai, laban nhtoi de bai dep hkap lu ai majaw, chyeju dum ga ai law. Wa Karai Kasang e, Madu a bausin makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, ya anhte COVID-19 ngu ai coronavirus ana a majaw, shata lahkawng chyen daram, nawku Htingnu kaw wu wu di di Madu hpe n nawku lu rai timung, ndai hku, ganghkau shiga hku nna, Madu a mungga ni hpe jawm madat hkam la lu ai, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ya ndai jun shata praw hta wu wu di di nawku lu na re, ngu na anhte myit mada ga ai rai timung, ya nhtoi 15 a bai jat nna, anhte rau sha nawku na matu ahkaw ahkang garai n lu rai timung, Wa Karai Kasang e, Madu a myi anhte hpe a yu nga ai, anhte hpe a mu nga ai majaw, ndai ganghkau shiga hku nna rai timung, Madu a mungga ni hpe anhte na la, hkam la, Madu hta ngang ngang kang kang noi manat let, ning rai tsin-yam tsindam hpe hkam jan lu na atsam, tawt lai lu na atsam chyeju hkam la lu u ga, Madu anhte hpe lam woi myit, lam madun myit, Madu anhte hpe matut nna makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit, Wa gaw akyu ara hpyi nem nga ga ai law. Lai wa sai nhtoi aten ni hta, anhte laja lana re ai, myit ru myit yak hpa, myit hkyi lit li hpa, n hkrum ga ai. Dai ni, anhte, Jinghpaw mungdaw hta, ndai coronavirus ana kap hkra ai mung n nga hkra, anhte hpe makawp maga ai, yu lanu lahku ai chyeju hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum nga ga ai. Wa Karai Kasang e, matut na mung Madu anhte hpe bausin myit, Madu anhte hpe makawp maga myit, Madu anhte hpe lanu lahku myit, langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga, kyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai re. Ya, lamu marang matut manoi htu lanam tsindam ten ladaw de du wa sai. Ndi nai li jahkrat nna, iwan hkauhting hkauna magam bungli ni hpe shachyen shaja sa wa ai ten ladaw hta rai timung, ja kat ai nli nai li anhte jahkrat nna, Madu a yu lanu lahku ai chyeju hta, ndai nli nai li ni tut prut kaba wa, ja kat ai nsi nai si ni dan la shu la ru ai aten ladaw du hkra, Madu anhte hpe matut nna lam woi myit. Madu anhte hpe matut nna makawp maga chyeju jaw myit. Anhte galaw lata amu shagu hta Madu mu ya, yu ya ai hte, awng dang ai chyeju ni shaman ya myit ga, kyu ara hpyi nem nga ga ai. Nkau mi, maw ginra ni de rawng nna ginhtawng tup, tinang nta de mung n lu wa, re ni ya lanam zindam ten ladaw mung bai du wa sai. Tinang a bungli yingap ni hpe e shatawm nhtawm, nta de angwi apyaw wa du hkring sa la lu na, hkaw ahkang chyeju mung hkam la lu u ga, lamu marang a majaw, shanhte galaw nga ai yingam magam bungli ni hta hpa ru yak dingbai dingna n hkrum n hkra mu ga, langai hte langai hpe Madu bausin ya rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Langai hte langai a myit mang ai, galaw hkawm sa lam magup hta mung ngwipyaw kabu gara awng dang ai chyeju ni kahtap nna hkam la lu mu ga, Wa kaw kyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Shaning galu machyi makaw hkrum nga ai kanu kawa ni yawng mung, tinang a machyi makaw, ali awaw ana ahkya hpe hkam jan lu na atsam chyeju Madu matut nna jaw ya myit. Grau nna mai sai san pra hkam kaja lu na chyeju mung hkam la lu mu ga, bawngdung sharen da hkrum ai hpunau ni mung, hkam jan lu na atsam chyeju Madu shanhte hpe kahtap nna shaman ya myit. Wa kaw kyu ara hpyi nem nga ga ai re. Ya, jawng lung, jawng sa, jawng hpaw aten du sai rai timung, ndai ana a majaw, jawng ni garai n hpaw lu, ma ni hpaji adaw daw nna, shanhte a prat hkrun lam hta e, yakhak kyintut ai myit daw myit hten nan n hkrum mu ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya myit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Shim lum ai hku, ngwipyaw ai hku, laili laika hpaji ni hpe sharin achyin la lu ai aten ladaw du hkra, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit. Wa kaw akyu ara hpyi nem ga ai. Ginhtawng, wang du wang nang anhte hkawm sa let ja hpaga tam nna, lanam lusha jahting na aten hta, anhte n lu hkawm n lu sa magam bungli ni n galaw lu ga ai rai timung, Madu a matsan dum ai chyeju, makawp maga ai chyeju, Madu tsawra ai kashu kasha ni hta kahtap na hkam la let, ndai lanam zindam ten ladaw hta anhte laja la re ai, machyi makaw ali awaw ana ahkya mung, myit daw myit hten na zawn re baw dingbai dingna lam mung hpa n hkrum n hkra ai sha, ngwipyaw ai hte, ndai lanam hpe sharawt lu na hkaw ahkang chyeju mung, Karai Kasang wa shaman ya myit. Karai Kasang wa anhte hpe matut nna makawp maga lanu lahku let lam madun la myit. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Ya dai ni, tinang a dum nta hta rai timung, ndai zawn, Karai Kasang a mungga ni hpe na la, hkam la, dai Madu anhte a yubak a matu mara ru hkaw kau ai, shi a hkum hpe nan shaza kau hkam ai, dai asai ashan hpe myit dum let, ga shaka lusha ni hpe mung anhte jawm hkam la na hta, Madu a chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju, anhte langai hte langai matut nna hkam la lu u ga. Ndai lam mahkra gaw Madu a mying ningsang hpung shingkang a matu rai lu nhtawm, anhte yubak ari ahpri kaw nna, dai Madu anhte hpe shalawt la ai chyeju hpe yin la, hkam la let, ndai ga shaka lusha hpe jawm hkam la lu na matu mung, Madu anhte hpe lam woi myit, lam madun myit. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya rit. Du na hkying ten ladaw ni law law hta mung, Madu anhte hpe matut nna makawp maga lanu lahku lam woi let, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga. Anhte hpe tsawra ai, tut nawng bausin makawp maga lanu lahku lam woi nga ai, hkye hkrang la lu Madu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, anhte a sagu ram wa kaba hte, anhte a yubak a matu mara wudang ntsa e jan si hkam nhtawm, shi a hkum hpe shaza kau hkam ai, shi a sai ru hkaw na anhte hpe hkye hkrang mawai shaw la ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, kasha shingtai hpe jaw kau hkra, anhte hpe tsawra ai, tut nawng anhte hpe ayu a mada nga let, galoi mung anhte hpe makawp maga lanu lahku let, shaman ai chyeju a jaw ya nga Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n woi ai shawang myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu hpe rau nawku daw jau nga Madu tsawra ai kashu kasha ni, langai hte langai ntsa e mung, Anhte Bethela buga hpung masha ji nban yawng hte, amyu wunpawng sha ni langai hte langai ntsa ai mung dai chyeju ni, ya kaw nna htan shara prat dingsa tutnawng dinggrin rau, anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law. Rai chyeju kaba sai.